Bydd oes y casgliad yma oherwydd nifer o bethau. Yn bwysig och, tra'n straffraglio I siarad Cymraeg, dwi wedi gorfod dysgu hanfodion sylfaenol a'i hanes hi, ac o ganlyniad uniongyrchol I hynny, hanes Cymru. Mae dysgu Cymraeg wedi cyflwyno I hefyd I natur y diwylliant cynhedyd Cymraeg sydd i'w weld yn glir o modelaeth yr Eisteddfodau a'r orsedd. Sefydliadau cwbl ddieithir i'r Saeson, oni bai fel testyn ambell I joc neu wawd. Wrth I mi ddeall mwy a dod yn fwy rhugl, dwi wedi cael cydolwg ar ffordd wahanol o feddwl, canlyniad naturiol siarad iaith wahanol. Mae'r profiad yma wedi bod yn amrisiadwy ac mae'n brofiad sy'n tu hwnt I bobl sy'n berchen un iaith yn unig. Mae un foment yn aros yn y côr. Roeddwn i'n agor adeilad newydd ac wedi gwahodd ysgol ganradd leol I ddod draw I geni, fel sy'n arferol fan hyn yn Cymru. Ond roedd yn syndod llwyr I rhywun fel fi, gafodd ei holl addysg yn Lloegr ac yn Saesneg, fod pob un ohonyn nhw yn gallu canu. Pob un yn arbennig o dda, a hynny mewn dwy iaith. A rai ohonyn nhw yn canu fel anghenion. Roedden nhw'n gwbl hyderus ar y llwyfan gwaithra niferau pwysig a phresenoldeb Prif Weinidog Cymru. Mae'r math yma o beth yn cwbl arferol yn Cymru. Da chi'n dallt hynny eisoes. Erbyn hyn, dwi'n a hefyd. Dwi'n sicr ddim yn ganol nac yn artist o unrhyw fath. Wybodaeth a gwerthfawrogiad arwynebol iawn sydd gen I o diwylliant Cymraeg a throddiadau. Ond dwi yn dallt, dwi'n meddwl, pan fod y pethau yma yn bwysig a phan I bod nhw mor bwysig. Nid ranbarth sy'n yma, nid y todiad I Loegr, lle gall rhywun fanlifio heb unrhyw effaith, boed chi unau un swyddogol heddlu neu aelod seneddol. Does na ddim croeso I garpet bagus, oherwydd mae yma lad wahanol efo personoliaeth unrhyw I hun. Fi fyddai ddod yn cwbl hanfodol a deboniol bod unrhyw waith gyhoeddus yn gorfod dysgu rhywbeth am y genedl a rydych chi am gwasanaethu. Rhaid derbyn bod Cymru yn wlad yn ddi I hun ac nid yn gyfateb I un o'r ranbarthau Lloegr.